السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बदरी साहबा के जिक्र में Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bedir sahabelerinden bahsettiğimizde ikinci bahsedeceğimiz Hutba bin Mesud Muzelli. Hazret Hutba bin Mesud Muzelli Abu Abdullah'la bir ilişkisi vardı Banu Maksum'dan. Hazreti Utba bin Maksud Beni Zuhra kabilesindendi. Babasının ismi Masud bin Gafil, annesinin ismi Ümmü Abd binti Ab. Hazreti Abdullah bin Masud onun öz kardeşiydi. İslamiyet'e ilk girenler arasındaydı ve Habeşistan'a gidenlerin ikinci kez gidenlerin arasındaydı. Hazreti Ukda bin Mesud Ashab-ı Sufa arasındaydı. Sufa sahabelerindendi. Sufa ile ilgili olarak Hazreti Mirza Beşirettin sahip şöyle diyordu. Bu tarihi referanslara dayanmaktadır. Caminin bir bölümünde bir çatı vardı ki ona Sufa denilirdi. Bu fakir muhacirlerin, evleri olmayan muhacirlerin orada sığındıkları yerdi. Onun için de onlara Ashab-ı Sufa denilirdi. Bunlar gece gündüz orada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in beraberliğinde Kur'an okurlar ve ibadet ederlerdi. Onların gelirleri, devamlı bir gelirleri yoktu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi onları desteklerdi ve onlara sorar, onlara yardım ederdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e herhangi bir hediye geldiğinde veya evinde bir şey olduğunda bunları onlara dağıtırdı. Bazen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisi açlık çeker ve evinde ne varsa Ashab-ı Sufa'ya gönderirdi. Medine'nin ensarları da orada devamlı olarak onları destekler, onlara bir şeyler getirir ve onlara yardım ederdi. Buna rağmen onlar çok zorluk çekmekteydiler. Sık sık Ashab-ı Sıfa öylesine açlık çekerlerdiler ki
Bunun sonucu olarak Medine'nin nüfusunun artmasından dolayı bazen bulurlar veya Medine genişlediğinde Beytülmal'dan, yani Müslüman ülkenin hazinesinden para alırlardı. Ashab-ı Sufa ile ilgili başka yerde gün esnasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında oturur ve hadisleri dinlerlerdi. Ve geceleyin de o çatının altından sığınırlardı. Onun için onlara Ashab-ı Sufa denilir. Bazıları ne elbiseleri vardı, bazen bedenlerinin etrafına kumaş sararlar boğazından, ancak bacaklarının kısmına kadar sararlardı. Hazreti Ebu Hureyre bu Ashab-ı Suffa'nın arasındaydı. O şöyle diyor, Ehl-i Suffa arasında 70 kişiyi bilmekteyim. Onların elbiseleri dizlerine kadar bile inmiyordu. Onlar göğüslerini sarıyorlardı. Hatta dizlerinin ne bile ulaşmıyordu bu kumaş parçaları. Ondan sonra onların yiyecekleri, larından birisi bir odun getirir ve ağaçlardan ve oradan bir şey alır, onu gönderirdi. Bazen hurma ağaçlarının dallarını getirir ve hurma ağacının dallarını bu caminin değişik yerlerine bırakırlardı. Onlarla ilgili olarak bazı insanlar, bunlar deli, hiçbir iş yapmadan orada oturuyorlar derlerdi. Bazıları ise bunu olumlu olarak düşünüyorlardı ve onlar delicesine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlıdır diyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e herhangi bir yardım aldığında veya sadaka aldığında onlara verirdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yemek anda davet, onları çağırır ve onlara verirdi. Geceleyin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem muhacirler ve ensar arasında bunları dağıtırdı. Başka bir ifadeye göre, insanın kapasitesine göre Medine'deki ensar, muhacirinler bu evsiz olan kişileri doyurmakla görevliydiler. Aralarında Hazreti Sa'd bin Uba sahabeydi. O çok zengindi ve çok malı mülkü vardı. Bazen 70-80 misafir gelirdi ve onları beslerdi. Bu onun etkisini gösteriyordu. Farklı farklı kaynaklara göre veya hadislere göre Ehl-i Suffa'nın sayısı farklı farklıydı zamanlarda. 12 veya en az 12 veya en fazla 300 kişi vardı Suffa arasında. Bir hadise göre toplam olarak 600 sahabeydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlarla çok yakın ilişkileri vardı. Onlarla camide oturur ve onlarla yemek yerdi. Ve ayrıca insanlara haber verirdi. Onlar sadece orada oturur ve herhangi bir amacı olmaksızın saygısız değildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlarla ilgili olarak bu insanlar oturuyorlar ve beni dinliyorlar. Onun için onlara değer veriniz ve onlara saygı gösteriniz diyordu. Bir nedenle Ehl-i Sufa arasında bir grup Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayette bulunarak hurma bizim midemizi yaktı diyordu. Bunun anlamı bütün her zaman yediğimiz hurma demek istiyorlardı. Onları dinledi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve bir konuşma yaptı. Bu nedir dedi. Hurma sizin midelerinizi bozuyormuş. Bilmiyor muydunuz ki Medine'nin halkının yiyeceğidir bu. Ve bunlar vasıtasıyla insanlar bize yardım etmektedir. Ve bunlar vasıtasıyla biz size yardım etmekteyiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya yemin ederek Allah Teala'nın evinde 2 ay sadece
hurma yiyip su içmekteyiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri Ashab-ı Sufa çok bağlıydı ve midemizi yiyor hurma dediklerinde. Buna rağmen hiçbir zaman kendi durumlarını, sufa durumlarını bozmadılar. Orada oturdular. İster açlıktan ölsünler, ister hurmadan rahatsız olsunlar. Orada hiç ayrılmadılar. Ve geceleyin onlar ibadetle geçiriyorlardı. Kur'an-ı Kerim okuyorlardı geceleyin. Ve muallim onlar için öğretmen atanmıştı ve bu öğretmenden öğreniyorlardı. Kur'an-ı Kerim'i okumayı bilmeyenler bu öğretmenden öğreniyordu ve böylece bilenler ise onlar daha fazla ezberliyorlardı. Onun için onlara öğretmen atanmıştı. Bunun sonucu birçoklarına kari denir. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar. Onlara Kur'an'ı öğrenmek ve tebliğ etmek için bu insanlar göndermişti. Onlar öğrenmeye başladığında onlara kari denilmiş ve onlar da başkalarına öğretmeye başlamışlardı. Daha sonra bu sahabeler çok yüce sahabeler oldular. Sadece orada oturmakla kalmayıp onlara yüce seviyeler, makamlar verildi. Örneğin Ebu Hureyre Hazreti Ömer döneminde Bahreyn valisiydi ve Hazreti Muaviye döneminde Medine valiliğinde görev almıştı. Hazreti Sa'd bin Ebu Vakkas Basra valisiydi ve Kufa'nın tene atmıştı. Hazreti Selman Farisi Malayb'nin varisiydi. Hazreti Aman bin Yasin Kufa'nın valisiydi. Hazreti Abada bin Cerrah Filistin valisi. Hazreti Ömer Abdullah bin Aziz'in dönemine Anas bin Malik Medine valiliğinde kalmıştı. Bunların arasında İslamiyet'in zaferinde rol oynayanlar Hazreti Zeyd bin Sadih sadece büyük bir asker olmakla kalmayıp Hazreti Ömer halife sırasında çok yüce bir makamda idi. Hazreti Ebu Said Kudri'nin bildirdiğine göre ben zayıf insanlar arasında muhacirinler yani Ashab-ı Sufa arasında oturdum. Onlar kendi elbiselerinin olmamasından dolayı kendi vücutlarını zorlukla kapatıyorlardı. Yarı bedenleri çıplaktı. Kendi özel bölgelerini kapatmak için zorluk çekiyorlardı. Biz karilerden bizler birimiz Kur'an okuyorduk. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde o ayağa kalktı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalkınca sessiz oldu. Ve o selam dedi. Ne yapıyorsun dedi. Bizler bu kari Kur'an-ı Kerim'i okumakta ve Kur'an-ı Kerim'i okuyor ve biz de Allah Teala'nın sözlerini dinliyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün övgüler Allah Teala'ya ayettir. Benim insanlarım arasında öyle kişiler var ki nasıl bana sabır göstermem emredilmişse onlar da sabır göstermektedirler. Bunu söyleyen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem oturdu, bizler arasında oturdu. Ve bu aramızda oturması onun bizlerle beraber olduğunu göstermek istiyordu. Ve bütün hepimiz onun etrafında toplandık ve ona döndük. Bunu söyleyen zannedersem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benden başkasını tanımadı. Ancak beni tanıdı, başkalarını tanımadı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem birçok kişiler bütün bu zorluklara müjde var. Kıyamet gününde cennette sizler zenginlerden önce oraya gireceksiniz ve bu 500 günden önce olacaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ayrıca Ashab-ı Sufa ile ilgili olarak bir vahiy aldı. Ashab-ı Sufa'da ma adrake suffate deta ayenum tüfüzüm müradam.
Yusellina aleyk Rabbena innena semina minadiyin yunadi lil imani ve dâinellahi ve sıracın münira diye Arapça bir vahiy aldı. Sufa insanlarıyla ilgili olarak ne biliyoruz? Baktığınızda onların gözyaşları gözlerinden dökülmektedir ve onlara insanlar selam vermektedirler. Ey Allah'ım, bizi çağıranları, dine çağıranları duyduk. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam da vahiy aldı onlarla ilgili olarak ve şöyle diyor: Ashab-ı Sufa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında son derece çok dinine bağlı insanlardı. Onların bağlılıkları örnektir. Hepimize örnektir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, ben vahiy almaktayım, size o çeşit insanlar olabilirsiniz. Sahih-i Buhari'de Hazreti Ekta bin Mesud sahabelerin listesinden bahseder ve Bedir Savaşı'na katılanlardan bahseder. Diğer kitaplar da vardır. Usul Gaba, Fimad, Fir Sahaba, diğer kitaplar sahabelerle ilgili. El-İstiyab, Fi Mahrifete Eshab, Katil Kubra, bütün bu kitaplar Bedir Savaşı'na katılanlar ve başka savaşa katılanlardan da bahseder. Bu bütün kitaplar Bedir Savaşı'nda katıldı dememektedir. Fakat Buhari'de Bedir Savaşı'na katıldığından eder. Hazreti Utba bin Mesud, Hazreti Ömer'in halifeliği süresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hicretinden 23 yıl sonra Medine'de vefat etti. Hazreti Ömer onun cenaze namazını kıldırdı. Kasım bin Abdurrahman bildirdiğine göre Hazreti Ömer bin Hattab Hazreti Utbe'nin cenazesi için bekliyordu. Annesi de ona cenazeye katılsın diye. İmam Zuhri bildirdiğine göre Hazreti Abdullah bin Mesud öyle Hazreti Utba bin Mesud uzun süreden beri sahabeydi. Hazreti Utba'nın bildirdiğine göre Hazreti Utba bin Mesud vefat ettiğinde onun kardeşi Abdullah bin Mesud ağlamaya başladı. Bazı insanlar ona, ağlıyor musun? O benim kardeşim dedi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e göre o sahabeydi ve Ömer bin Hattab'dan ayrı olarak o en çok sevgiliydi bana, en çok yakındı. Hazreti Abdullah bin Mesud'un kardeşi Hazreti Utba bin Mesud'un öldüğünü öğrenince ağlamaya başladı ve şöyle dedi: hiç şüphesiz bu Allah Teala'nın rahmetidir. Adem'in çocukları bundan istifade edecektir. Bu dindar insanlar için rahmettir. Başka bir söylentiye göre Hazreti Ömer bin Hattab Utba bin Mesud'u lider yapmıştı. Emir yapmıştı. Bundan sonraki sahabeler Hazreti Abada bin Sabit, o Ensariydi. Medine'dendi ve babasının ismi Samit bin Kays, annesinin ismi Kurratul Ayn bin Ubada'di. O Akba'da katıldı. Hacret'den Beni Of bin Hacret idi ve onun lideriydi. O kabilenin Kavakil onun takma ismiydi ve bunun nedeni herhangi bir kişi şef olarak geldiğinde, lider olarak geldiğinde bu dağa tırman, orada huzur bulacaksın. Burada emniyetle otur ve dönüşün
O kendinizi özgür bulduğunuz dağa dönün ve orada hiç korkmayacaksınız. Bu korumacılığa kavakla denilir. İbn-i Hişam'ın bildirdiğine göre böyle bir lider birine korumacılık sağladığında ona ok verir ve bunu al istediğin topraklara git denir. Hazreti Numan'ın büyük babası Salaba bin Da'd da Kualuka denir. Hazret Gana bin Ofa'da Kuakul denir. Hazret Sa'd bin Bada'ya da Kuakul denir. Beni Salom, Beni Ganam ve benim Auf bin Hacret'te de Kuakula denir. Beni lideri Ubada bin Saf idi. Hazreti Ubada'nın bir oğlu vardı Velid. Annesi Cemila binti Ebu Sasa. İkinci oğlu Muhammed idi. Annesinin adı Ümme Haram binti İlhan. Hazreti Uğuz bin Samet Hazreti Ubada'nın kardeşiydi. Hazreti Uğuz da Bedir'in sahabelerindendi. Hazreti Ebu Merseb Anevi Medine'ye göç ettiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların arasında kardeşlik kurdu. Hazreti Ubada ile. Hazreti Ubada Bedir Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda, Hendek Savaşı'nda, bütün savaşlarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında savaştı. Hazreti Ubada Hicretin 34. yılında Filistin'de vefat etti. Bazıları Beytül Makdas'ta öldü. Hala orada onun mezarı vardır diye bilinmektedirler. Bazılarına göre Hazreti Ubada Kıbrıs'ta vefat etmiştir. Hazreti Ömer döneminde. O uzun boylu bir kişiydi ve çok yakışıklı ve iyi vücut yapısı vardı. Bazılarına göre o 45. Hicretinde Muaviye döneminde vefat etmişti. Bir önceki söylenti daha doğrudur. O Filistin'de vefat etmiştir. Hicretin 34. yılındadır. Hazreti Ubada bin Sabit 181 hadis yazmıştır. O sahabeler arasındaydı. Hazreti Enes bin Malik, Hazreti Cabir bin Abdullah, Hazreti İkdam bin Mehdi arasındaydı. Hazreti Ubada bin Sabit, Hazreti Ubada Bedir Savaşı'na katıldı der ve Akba'nın 9'unda şefler arasındaydı, liderler arasındaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem etrafında sahabeler grubu varken benden biat edin dedi. Allah-u Teala'ya hiçbir şekilde ortak koşmayacaksınız, hiçbir şekilde hırsızlık yapmayacaksınız, çocuklarınızı öldürmeyeceksiniz ve hiçbir şekilde iyi olan şeye itaat etmeyeceksiniz. Aranızdan bu sözleşmeyi yerine getirenlerin mükafatı Allah-u Teala'nın sorumluluğunda olacaktır. Aranızdan herhangi birisi haksızlık yapar, isyankar davranırsa onların cezası dünyadan olacaktır ve bu onlar için kurtuluş olacaktır. Kim kötülük işlerse ve bir takım şeylere göz ardı ederse Allah-u Teala sorumludur. İsterse Allah-u Teala onları affedecek, isterse onlara ceza verecektir. Biz hepimiz Resul-i sallallahu aleyhi ve sellem'e bu noktada biat ettik. Bu Buhari'de bildirmektedir. Medine'ye göç esnasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'dayken Cuma namazını kıldırdı. Cuma namazını kıldırdıktan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem devesine bindi ve Medine'ye doğru yöneldi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem
ellerini bıraktı ve herhangi bir şekilde hareket etmedi. Deve sağa sola bakıyordu. Sanki hangi yöne gitmeyi düşünüyordu sanki. Deve ileriye gitmiyordu, sağa sola bakıyordu. Bunu görenler, Beni Salim'den görenler, o bölgede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o bölgede cuma namazını kıldırıyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e sordular. İtban bin Malik, Nofel bin Abdullah Malik bin Ubade bin Sabit de aralarındaydı bu aynı soranlar ve onlar, ey Allah Teala'nın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, lütfen bizimle beraber kalın. Bize de çok sayıda insanlar var ve orada hem korumacılık hem de size saygı gösterecektir. Ve bizler, birçok Müslümanlar sizi koruyacağız. Bazılarına göre bizim ayrıca mal varlığımız da var ve biz etkin insanlarız. Malımız var. Başka söylentilere göre gelin ve bizim kabilemiz arasında kalınız. Biz hem sayı bakımından fazlayız hem de silahlarımız vardır. Hayatın destekleyici şeyleri vardır. Hem sizi koruyacağız hem de sizi koruyacak malımız, mülkümüz vardır. Ey Allah Teala'nın Resulü, herhangi bir Arap terörden korkarsa bize gelir korunmak için. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne söylemişlerse onu dinledi ve onlar için iyi bulunarak bu çok iyidir, çok güzeldir, söyledikleriniz iyidir. Ve ondan sonra devenin yolunu bırakın. Deve bugün Allah Teala'nın lütfuyla oturacak, kalkacak ve gidecek. Bir söylentiye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu deve atanmıştır. Onun yolunu bırakın, özgür bırakın. Onu söylerken gülüyordu Allah Teala. Ne ortaya koymuşsanız Allah Teala onu nimetlendirsin. Ondan sonra deve yürümeye başladı. Mısır'ın zaferiyle ilgili olarak Sira Sahaba'da yazar şöyle yazıyor. Faruki hilafeti döneminde Mısır'ın zaferinde gecikme vardı. Hazreti Ömer bin Asas Hazreti Ömer'e bir mektup yazdı. Hazreti Ömer 4000 asker gönderdi ve bazıları Hazreti Abada tarafından yönlendirildi ve cevap verdi. İdareciler arasında her biri bine eşittir. Onlar Mısır'a geldiler. Hazreti Amr bin As bütün askerleri topladı ve çok etkileyici bir konuşma yaptı. Hazreti Abada'yı çağırdı ve kendi silahını bana ver dedi. Amr bin As türbanını aldı ve silahının üzerine koyarak ona verdi. Bu kumandanın bayrağıdır dedi. Bugün sen kumandansın. Allah Teala'nın lütfuyla ilk saldırıda şehir ele geçirildi. Hazreti Ebu Ubayda bin Cerrah geldi ve orada insanlar ele geçirildi. Ondan sonra Hazreti Ebada o bölgenin lideri oldu ve kendisi başka bir yere gitti. Hazreti Ebada bin Samit Suriye'de denize yakın bir yere gitti. O bölgenin insanları Müslümanlarla savaştı ve çok büyük bir kapıydı. Sayıda insanlar olmaksızın kapı açılamazdı. Askerler uzağa götürüldü. Orada hendek açıldı ve atları orada sakladılar. Müslümanlar orada hendek kazmak için çok gayret sarf ettiler. Bu görevi yaptıktan sonra geri gitmeyi arzu ettiler gün boyunca. Kendi kamplarına geri döndüler. O bölgenin insanları Müslümanlar gittiler diye kandırdılar. Onlar kapıya geldiklerinde kapıyı açtılar. Müslümanlar böylece geldiler ve içeriye girdiler ve şehre girdiler ve ondan sonra onu ele geçirdiler demektedir. Hazreti İbada
kaleye girdi ve duvara tırmandı ve orada tekbir, Allahu Ekber dedi ve Hristiyanlar orada kaçtılar ve bazıları sığınmacılık istediler, bazıları ise kaçtılar. Ondan sonra bizi koruyun, biz geri dönmek istiyoruz dediler bazıları ve böylece eğer bu toprakların bir kısmını verirseniz o topraklar onlara verildi ve oradaki yer ibadet yerleri onlara gidildi. Gidin istediğiniz gibi ibadet edin denildi onlara. Müslümanlar Hazreti İbada'nın talimatıyla orada cami kuruldu ve daha sonra o cami genişletildi. Hazreti İbada ve Müslümanlar sahile vardıklarında orada başka bir şehir daha vardır. 6 mil uzaklığında Hazreti İbada ve etrafındaki Müslüman arkadaşları onların vasıtasıyla birçok zaferlere ulaştılar. Suriye'nin sahillerinde başka bir şehir vardı. Laz, Cebala, Mandar, Tutuz, Hazreti Abbas bin Sabit vasıtasıyla bütün bu yerler ele geçirildi. Bir keresinde Allah Teala'nın peygamberi Hazreti Ubada'yı bazı sadakaları kontrol etmek için gönderdi. Ve Allah Teala'dan kork dedi. Kıyamet günü bazı develer ve öküzler, hatta koyunlar hala ses çıkarmakta. Bunun anlamı sakın kandırma demek istiyordu. Bu fonları yanlış kullanma. Bu sadakalar gelecektir ve onlar o sadakalar öküzler, koyunlar vesaire gibi gelecektir. Onları eşit olarak dağıt ki onlar kıyamet gününde sana yük olmasınlar. Hazreti Ubada bin Samet Reklame sallallahu aleyhi ve sellem'a gerçek üzerine gönderen adına yemin ediyorum ki ben bu sorumluluğu üzerime alamayacağım. Beni bundan sorumlu yapmasanız daha iyi olacak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Ensar arasında 5 kişi Kur'an-ı Kerim'i topladı. Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti Ubada bin Samit, Hazreti Ubayd bin Kayb, Hazreti Ebu Eyyub Ensari, Hazreti Ebu Erdarda. Hazreti Yezid bin Süfyan, Suriye'nin zaferinden sonra Hazreti Ömer'e yazarak, Suriye'nin insanları öyle öğretmen istiyorlar ki Kur'an öğrensinler ve onlara dini anlatsınlar. Hazreti Ömer, Hazreti Muaz, Ebu Derda, Ebu Muaz'ı gönderdi. Hazreti Ubada Filistin'de kaldı. Dünyada Hazreti Ubada'ya geldiğimde onu öyle bir durumda gördüm ki tamamen dini anlıyordu ve çok bilgili bir insandı. Müslümanlar Suriye'nin topraklarını ele ettiklerinde Hazreti Ubada, Muaz bin Cebel ve Hazreti Ebu Darda'yı Suriye'ye gönderdi. Orada insanlara Kur'an-ı Kerim'i öğretip ve dini öğretecekti. Hazreti Ubada orada Sind'de kaldı. Hazreti Darda Miş'te, Hazreti Muaz Filistin'e gitti. Daha sonra Hazreti Ubada da Filistin'e gitti ve orada Emir Muaviye belli meselelerde karşı geldi Hazreti Ubada'ya ve ondan memnun olmadı. Bu din meselesiydi ve orada bir anlaşmazlık vardı. Emir Muaviye ona karşı çok kötü sözler, sert sözler kullandı. Hazreti Ubada sizinle aynı toprakta yaşayamam dedi. Onlara Medine'ye döndü. Hazreti Ömer ona sordu, sizi buraya ne getirdi? Hazreti Ubada bütün durumu Hazreti Ömer'e anlattı ve bu anlaşmazlıklar aramızda oldu ve bana çok sert kelimeler kullandı. O tekrar Medine'ye döndü. Hazreti Ömer sen kendi topraklarına, esas yerine dön dedi. Allah Teala böyle bir yeri insanlar sizin gibi
insanlar oradaysa ve iyi bilgileri varsa, orijinal Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri ise orada kalın. Aksi halde bu topraklar tarihsiz olacaktır. Onun için buraya dönün. Hazreti Ömer, Hazreti Muaviye'ye mesaj gönderdi. Hazreti Übade'nin üzerinde hiç gücün yoktur dedi. Ve eğer belli şeyler söylemişse onu dinleyin. Übade ne söylemişse o doğrudur. Hazreti Übade ve diğer detaylarla ilgili bir takım sözler ve kaynaklar vardır ki inşallah ben bunları gelecekteki hutbelerimde bahsedeceğim. Çünkü onlar uzun detaylardır ve zaman alacaktır. Şimdi bir vefat eden kişiden bahsedeceğim. Tahir Arif sahip burada, bedeni burada, cenazesi burada. 26 Ağustos'ta vefat etti. Uzun bir dönem hastalıktan sonra çok sabırlıydı ve Rabbine döndü. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. O Rabbine döndü. Kanserdi. Çok sabırlıydı ve bu hastalığa göğüs gerdi, sabretti. Daha önceden devlet memuruydu ve çok büyük bir makamı vardı. Bazen birkaç yıl önce ben onu Fazıl Ömer Foundation'a başkan olarak atadım ve oraya o yolla dine hizmet ediyordu. Tahir Arif sahip 1952 yılında doğdu. Onun ailesi Sialkot'tandı. Ondan sonra Sargoda'ya, Pakistan'da Sargoda'ya hicret ettiler. Tahir Arif sahibin babası misyonerdi. İsmi Çavduri Arif sahipti. O İngiltere'ye misyoner olarak gönderildi ve Fazıl Camii'nin imam yardımcısı idi. Annesi Muhammed Arif sahip, babası Tahrik-i Cedid'in yardımcı vekiliydi. Mukerrem Muhammed Arif sahip 23 Mart 1940 yılında Pakistan bağımsızlık ilan ettiğinde Mevlana Abdurrahim ile birlikte Tahir Arif sahibin babası Pakistan'ı temsil ettiler. Onun tarihi bir onuru vardır. Tahir Arif Bey'in annesi Süreyya Begim sahip, dedesi Gulam Hüseyin Bati sahip, vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın sahabelerindendi. Tahir Arif sahip çok bilgili bir kişiydi. Ayrıca çok iyi bir şairdi. Büyük bir dil becerisi vardı. Birçok kitap yazdı. İkisi bilinmektedir. Bir tanesi Urdu dilinde, diğeri ise Pencabi dilindedir. O ayrıca diğer kitapları da vardır, iyi kitapları. Bunlardan bir tanesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgilidir. İsmi Muhammed'dir ve İngilizcedir. Ve başka bir kitabı daha vardır Pakistan'la ilgili. Bu ikinci kitabıdır Pakistan'la ilgili olarak. Ekonomide master yaptıktan sonra daha ileride de yine derecelerde ve Londra'ya geldi ve ekonomiden derece aldı. Londra Üniversitesi'nde geçerlilik elde etti. Eğitiminden sonra Londra'daki CSS sınavı aldı ve devlet memurluğu alarak ilerledi bu arada ve IG denilen müfettişliğin kazandı. O şartlarda
Pakistan'ın durumunda lehimizde kanun gerçekleştiğinde öyle bir pozisyona inişti ki orada olağanüstü beceriyle kabiliyetini ortaya koydu. Pakistan polisi yanında, FI yanında, ayrıca Immigration Intelligence Bureau'da çalıştı. İngiltere'ye geldiğinde eğitimde 4. Halife Hazretleri ona talimat vererek Chaudhry Reşit sahip çocukların hikayelerini yazmıştı İngilizce olarak. Chaudhry Reşit sahibe destek oldu ve o Chaudhry Reşit sahibi gösterdi çocuk hikayeleriyle ilgili olarak ve ona birçok katkıda bulundu. Allah Teala'nın lütfuyla vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın kitaplarını çalışma arzusu vardı. Son derece arzuları vardı ve onları çalışmakla gününü geçirdi. Sadece onları okumakla değil, onlardan not çıkartırdı ve bu görüşleri farklı insanların makaleleriyle bilgilerini tartışır ve paylaşırdı. Kur'an-ı Kerim bilgisine sahipti ve onlar üzerinde düşünür, tartışır. Sadece akrabalarıyla değil, bir tartışmada çok büyük bir devamlılıkla teheccüde kalkar ve ondan sonra devamlı olarak teheccüd namazı kılardı. Nerede olursa olsun, Pakistan'da olsun daima kendisini Ahmediye Müslüman cemaatine hizmet ederdi. Korkusuz bir insandı. Allah Teala'nın lütfuyla söylediğim gibi çok bilgiye sahipti ve çok bilgiliydi ve zeki bir kişiydi. Bundan dolayı hem dini hem de layık bilgisinde bu bakımdan bütün bunları tam olarak uygun olarak kullanırdı. Ve gerçekten çok güzel fikirleri vardı noktaları. Bu dini ve layık bilgisi dolayısıyla Ahmediye cemaatine son derece yardım eder ve çok cesaretli Ahmedi bir Müslümandı. Bütün hayatını hilafete yardım eden bir el olarak kaldı ve hilafetin bir hizmetçisiydi. Allah Teala'nın lütfuyla ben ona başarılı, bu gayretlerinde başarılı verdiğini gördüm. O benim sınıf arkadaşımdı ve ben onu daha kolejdeyken bilmekteyim. Allah Teala'nın lütfuyla o günden beri bilgi kazanmaya arzusu vardı. Çok iyi tartışırdı. Çok iyi bir konuşmacıydı ve o zamanda beri bile ben onu çok büyük dini bilgiye sahipti. Ayrıca belirtilmek gerekir ki son derece hudama ve vakfı derece saygısı vardı. Daima Ahmediye cemaati üyelerine yardıma hazırdı ve yüce bir makama sahipti. Layık dünyada. Ayrıca kendi sınırlarında Ahmedilere yardım etti. Fazıl Ömer Foundation'da 2014 yılında onu Fazıl Ömer Foundation'a genel müdür yaptım. 2017 yılında Chaudhry Hamidullah sahip vefat etti. O zaman Fazıl Ömer Foundation'ın genel müdürüydü. Ben bu vefat eden kişiyi Fazıl Ömer Foundation'a genel müdür yaptım. Allah Teala'nın lütfuyla daha önce de belirttiğim gibi vefat edinceye kadar en mükemmel şekilde hizmet etti. İngiltere'ye tedavi için 3 ay önce gelmişti ve ta o gelinceye kadar çok büyük bir gayretle kendi sorumluluklarına Fazıl Ömer Foundation'da bütün görevlerini yerine getirdi. Toplantılara katıldı. Onun başkanlığında bütün işler daha da genişlemişti. Arkasında hanımı Enisa Tahir sahiba ve oğlu Esfendiyar Arif Bey ve 3 kızını bıraktı. Tayyiba Arif, Aziza
Binat Tahira Arif'i bıraktı. İki kızı evli ve diğer kızı bekar. Tayyiba Arif kızı şöyle diyor, bizim saygın babamız Allah Teala ona olağanüstü başarı verdi bu dünyada. Buna rağmen daima o cesaretle Ahmediye cemaatinin işleri tuttu. Çok güvenilir bir kişiydi. Allah Teala'ya güvenirdi ve o çok mütevazi ve yumuşak bir kişiydi. Şairdi, öğretmendi, din bilginiydi ve sorumluluğu yerine getiren koca ve çok sevecen babaydı. Hatta bunlardan da fazla tamamen Allah Teala'nın sevgisine ve Resul-i Ekrem sevgisine dalmıştı. Babamız daima yumuşak ve nazik bir kişi. Hiç ayrım yapmaksızın büyüklere, küçüklere aynı davranırdı. Bazı akrabalar yazardır Duygu ile o kişiyle olan ilişkisiyle ilgili, ölen kişiyle ilgili olarak yazar. Bazı akrabalar ölen akrabalarıyla ilgili olarak Duygu ile yazarlar. Ben bu kişiyi biliyorum. Onlarla ilgili olarak ne yazılmışsa tamamen doğrudur. O çok sadeydi ve hikmete son derece bağlıydı ve büyük bir şair idi. Bir keresinde bana en iyi şiirini söyler misin dedi. O hilafetle ilgili bir şiirini bana okudu. Ben tamamen kendimi hilafete adadım diyordu. Bir keresinde arkadaşlarım arasında Tahir Bey şöyle diyor, her Ahmediye onur verilmiştir. Ben ona çok yüce bir pozisyonun vardır dedim. O bana cevap olarak bundan daha büyük bir onur, ben Ahmediyim dedi. Sonra o referans verdi benimle arkadaşlık olarak. Ben halifenin sınıf arkadaşıyım. Bu benim için çok büyük bir onurdur dedi. Onun babası Muhammed Arif sahip oğlunu Ravvaha Kolej'e gönderdi eğitim için. O kolejler kamulaştırıldığı için kısa bir süre sonra not aldık. Öğrenci yurtlarında kalacağına o 3. Halife Hazretlerine ricada bulunarak 3. Halife Hazretleriyle babası ile iyi bir ilişkisi vardı. Darül Siyafet'te kalmasını rica etti ve orada kalarak eğitimini bitirdi. Bazen öğrenciyken çok şakalar yapılırdı gayri resmi olarak. 4. Halife Hazretleri beni Nazır-ı Ala olarak atadığında bana çok büyük saygı gösterdi. Hilafetten sonra onun bağlılığı, onun sözleri çok arttı bana karşı. Allah-u Teala ona rahmet eylesin, onu bağışlasın. Allah-u Teala onun makamını yükselsin ve Allah-u Teala onun çocuklarını tamamen cemaate tam olarak bağlı kalmalarını nasip etsin. Arkadaşlar, akrabalar, yakın olanlar bana farklı farklı şeyler yazmaktadılar. Son derece mütevazi insandır, çok bilgilidir ve Allah-u Teala'nın lütfuyla Cuma namazından sonra onun cenaze namazını kıldıracağım. Burada hazır cenaze namazını kıldıracağım. İnşallah cenaze namazından sonra dışarıya çıkıp orada cenaze namazını kıldıracağım. Herkes burada kalsın.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.